Horas madihita saluhutna ruas ni huria ni tuhata na hinaholongan. Namar pungu dohita sadarion di minggu rogate. Namar lapatan martangiang. Topik mingguta sadarion ima tangiang ni halak na porsea. Dingolu ni akan na porsea tangiangido hosa di portibion. Asa doson namate dojolma naso mangulu be di bagasan tangiang. Songon hatani Tuhan namadok. Namar gogo si tutudo tangiang ni partigor molo di haburjuhon. Jadi jugul hon hamuma tangiang. Ai tangiangido hosa ni partodiota. Tapahibul marohata marede mahita ulido tiki nahohom. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia, na tumapalangit dohot nanoon. Amen. Mar suara olopolo mahamu pabuahon, patubegehon hatai, pasar hamumai rodi ujung ni tanoon, dok hamuma, nunga di palua Jahoba naposona si Jakob, marolopolop tu de bata maho, ale sadok tanoon. Edehon hamuma hamuliaon ni guarna, mar mulia ma baen hamu puji-pujianna. Haleluya. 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 Martangiang
mahita. Ale Tuhan debata pargogo na soha tudosan. Holan ala ni asini roham sabingdo, ubain na tarbay kami marpungu di jolom, marsadani roha martangiang tuho. Di parbaga-baga hodo di bagasan hatam. Molo adong dua manang tulu halak marpungu marhite-hite goarmu, lehonommu do na pinangido nasida. Ale Tuhan, pasaud mabaga-bagami, tangihon mapangidoan nami, lehon manatau hanguluan nami. Lehon madihami saliling di hasianganon, parbinotuan di hasitongan mi, dohot di hanguluan saliling-lilingna, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hosi palua au sun hina gogomi hatam dohu haposi naso Tangihon hamuma patik ni debata di minggu rogate sadarion ima patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Di naonomari ima ulahamu nasa siulomu. Alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggodi nasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam. Ai di naonomari do di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni. Di bainido ubain na di pasu-pasu de bata Jahoba, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Dia do lapatan ni oddo. Ikon di habiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang tois rohatta diajar nasian hatani de bata. Ikon badiado hatani debata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta, tumangihon dohot mangguruhon. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata, lao mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Sembah Tuhan, tangihonam, sakapu madokong, bahasa
holong ni rohaki sailam gandai holong Tuhan. Ujung haliluan kau siang ho sai dilului hoang laos jupang dong alangi holong do rohaki non diho sailam gandai holong Tuhan. Tu adopan ni debata, tapauduk jala tapaserep marohata, tatopoti ma dosata nagodangi, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan, jala ama para siroha. Dang lomo roham mida hamatian ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadikod dalanna, asa mangulu ibana, ido dipangido roham. Alani i ubahen dipangido hami, sai sudati matoru-torum asa unang mangonai betu hami. Sai sesa sudedo sanami, asa mangulu hami di bagasan asini roham. Sai pargugoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan aloja jalana sorat, hupasonang pehamu. Buat tamu ma augaku tu hamu, guru hon hamu ma sianau, aina labok doau, jalana serep marroha. Asa dapotan hasonangan todimuna. Ai labok do augaku jalan yang do doho na hupa porsaton. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tulo maawon o Tuhan, bege ang ukon, rodo ho tuak kadongan,
tabegema hata ni debata turpuk epistel di minggu rogate sadarion na dienet sian sada Samuel sada ayat sia 110 alu. Sada Samuel sada ayat sia 110 alu. Mar soring-soring mahita majahasa. Tangiang ni si Hana di Silo. Jadi dung mangan jala minum di Silo hehe masih Hana. Alai huddul di huddulanna yanggo malim Eli di labung tiang ni bagas ni Jahoba. Tung namar saksi tutu rohana gabe martangiang si Hana tu Jahoba uhud tumatangi si tutu. Dungi marbaga-baga maibana nin nama ale Jahoba Zebaot molo ditatap roham pardangolan ni naposomon jala di ngottoau jala dang halu pahonommu naposomon jala di leokotu naposomon sada anak lehonokku maibana musetu Jahoba saleleng mangolu ibana jala dang jadi honaraut parnabung uluna. Jadi dung leleng ibana martangiang di jolo ni Jahoba saya dipanat-manat si Elia ma pamanganna. Ai martangiang di bagasan rohana dosi Hana asal ubit-ubit bibirna dang tarbege yang go suarana gabe diripusi Eli namabu kibana. Jadi dinasi Eli ma tu ibana sadia lelengon ho mabuk utahon ma anggur ni numisian ho. Alai nin nasihan nama mangalusi si toka ale tuaku parupuan na godok roha doa utahe dang dukku inum anggur manang sinumon na koras roha kido na hu usehon di jolo ni Jahoba. Unang tungbahen na posom hiraguru na jahat ay siyan ponjot dot arsak ni rohaku na godangi au makatay rasi rasanuay. Dungi nin nasi Eli mamangalusi lao mahomuli mardame-dame sai lehonon ni debatani Israel tuho na pinangidom sianibana. Jadi dinasihan nama saya dapotan asin ni rohama na posombi di jolom dungi ditulus parupuan nima dalanna jala mangan bohinape dang besurbot idaon. Ima sahatna martua ma akan atumangihon hata ni debata jala no piopsa. Amen. Tidakon maha porsiautei songon nahi na tidakon ni dongatna saha porsiaon di sadok portibion rak mahita madok au porsia di bata Jahoba ido ama pargugu na suatu dosan natu mapalangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni di bata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean sianton di porbadia adorang soabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mula mangulu di ari patuluhon na manai tu surgo la hundul tu siamon ni debata Jahoba
amanai pargugu na sohatu dosani. Disimai bana pai mamulak sogot tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea diton di perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hato panyalak Kristen akan nabadia, dohot di sandosa, dohot di hatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot di hanguluan nasrasuda. Amin. Tikting di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu Siamei 2020 Sada. Sada Goar di Minggu. Goar di Minggu ta sadarion, ima Minggu rogate, lapatanna martangiang. Dohotema tangiang nihala naporsea. 2. PA online. Mardomo di hari Jumat 14 Mei 2020 Sada nanaingro. Ima libur nasional alanai PA sektor online masohot majolo jala diuduti mamuse di hari Jumat 20 Sada Mei 2020 Sada masuk pukul 10 sia 30 wit. Tolu Dewan Koinonia Manang Seksi Naposo Bulung. Hombar tu program Naposo Bulung ni Huriata tahun 2020 Sada di hari Jumat 14 Mei 2020 Sada mulai pukul 8 wib sahatu pukul 12 wib di Patupa Naposo Bulung ni Huriatado kerja bakti di Garijaon. Pinangido tusude Naposo Bulung ni Huriata asaria mandohoti acara kerja bakti i. 4. Dewan Diakonia Manang Komisi Beasiswa. Pinabotohon tusude penerima beasiswa rap dohot natoras. Sadarion Minggu Siamei 2020 Sada dung sidung mar Minggu di Patupa Huriatado melalui Komisi Beasiswa Laho Pasaton Beasiswa Turuas ni Huriata maringanan di Rumah Muria. Jala unang lupa mambuan kartu peserta beasiswa dohot buku kehadiran mengikuti ibadah. 5. Ibadah parningotan nihananai ni Tuhan Yesus. Di hari Kamis 10 Mei 2020 Sada di Patupa Huriatado ibadah parningotan nihananai ni Tuhan Yesus. Sada ibadah anak sekolah minggu masuk pukul 7 wib live streaming. 2. Ibadah umum masuk pukul siawib offline dohot live streaming. Jala papungu pelean tujolo dohita ima tuha porluan pelayanan pengembangan masyarakat HKBP. Onom mangapuli. Sadarion Minggu Siamei 2020 Sada dung sidung parmingguan di Patupa Huriatado pangapulion tu keluarga amang Yopi Panjaitan inang boru siturus. Ima siala naung parjolo dialap tuhata natoras bawa amang Yopi Panjaitan di Bona Pasogit di bulan naung salpu. Alamat keluarga Jalan Haji Saprin nomor 20A Pondok Bambu. 2. Di hari Minggu 10 Mei 2020 Sada nanaingro di Patupa Huriatado pangapulion tu keluarga amang samino manurung inang borusitorus. Ima siala naung parjolo dialap tuhata nah toras bawa inang nyonya manurung borusitorus manang opung piki sianipar ibona pasogit. Di minggu-minggu naung salpu maringanan di Rumah Muria. Parhalado dohot sude ruas ni Huriata pasahaton turut berduka cita tuhat tama mangalehon gogo dohot penghiburan tusude keluarga na tininggal honna. 7.
ruas Namar Sahit. Di bagasan Parsahi Tondo, ruas Nihuriata, Amang R. Maruntung Simamora, ruas Sektor Sada, Wiktolu, Nuaeng dirawat di Rumah Sakit Wisma Seroja Bekasi. 2. Inang Nyonya Mary Tampu Bolon, Boru Siahaan, ruas Sektor Sada, Wiktolu, Nungamula Tujabu, Dung Piga-Pigari, dirawat di Rumah Sakit Jakarta. Tolu. Tiarisma Boru Tambunan dirawat di Rumah Sakit Tebet, ruas Sektor 2, Wikwalu. 4. Inang Nyonya Sintua EH Simanung Kalit, Boru Tambunan, dirawat di Rumah Sakit Mitra Keluarga Pratama, Jati Asi, ruas Sektor 2, Wikwalu. Tabuan Madi Bagasan Tangyangta, Asatu Mibu, Jalatuhi Pasna di Hilala Nasida. Parhepengon. Pelean Tuhuria, 30.872.500 rupiah. Pelean Tu Pusat, 2.171.500 rupiah. Pelean Tu DSH, 3.187.500 rupiah. Pungu Sude, 45.031.500 rupiah. Songonima tikting di Huriata di Bagasan Mingguon, sai di Pasu-Pasu Tuhatama Sude Pakobasion, dohot peliani, bahen sangap, dohot puji-pujian di Kewar Nitu Hatta. Mulyate. Tapuji Matuhatta marhite-hite edde nomor 210 sada ayat sada dohot opat di au maho Tuhan. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Di damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhattai, hita na marminggu di bagas coroni Tuhatta di partikianon, suang songonima nang akka amang nami inang nami haha anggi na pinaribot, na marminggu hita sian ganup tongani bagasta marhite ibadah live streaming, jamita di hita di minggu rogate sadarion, imana sian
sada Yohanes bidu 5. Mamukkamay sian ayat sada, tolhas tu ayat 5. Taparadima akamang dot tamuinang bibilta, songonon madidok disi tapai hutihut ma. Taringot tuha porseaon. Ganup na porsea Jesus do Kristus ido naung tubuh sian debata. Jala ganup na makaholongi ibana na manubuhon. Haholongan ni ido nang natubu sian ibana. Sianodo taboto naung holong rohata di aka anak ni debata. Molo tahaholongi debata. Jala taraduti patikna. Ai oddo holong ni rohani debata. Molo taraduti patikna. Dada naduk patiknai. Ai nasa natubu siat debatado manaluhon portibion. Hapor seotaido naung monang manaluhon portibion. Isedo na manaluhon portibion. Ia sona porsea di Yesus Kristus anak ni debata. Ido sahat ni turpoki. Di damang dahot dainang na hinaholongan, horas madihita saluhukna. Didok sahalak paddebisuk, nihalak Jerman, namargowar Dietrich Bonhoeffer. Didok ibana arganai HP na mangihuton Jesusi. Ihuton ma Jesus sahat tunarade sumehon hosa. Damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus tuhatay. Ahado nanayng igilon. Manang napinangido ni paddohani. Nani igil ni paddohani ima hasatyaon. Hot dihajong-jongan na. Hot dihapeahan na. Mabonopon diri. Dohot ngulu. Nalaho patuluson. Panguluyon. Napulin. Holan tunahina porsyaon na. Ima Tuhan Yesus Kristus. Suku-suku dihita kamang dot tamuinang ahado hataridaan. Ahado perbue. Naboy taida. Sian akahalak na porsea. Sian halak na satia. Yang tetap teguh di dalam
iman percayanya kepada Tuhan. Na parjulo akamang dataminang didok hadaulaton niroha nadinggan. Hadaulaton niroha nadinggan. Molo tak terjemahot tu bahasa Indonesia, beribadah dengan baik. Hadaulaton atau ibadah dilapati songon sikap tunduk dohot hormat tu debata na di okuhon jala disobba songon debata. Sikap tunduk dan hormat kepada Tuhan dan adanya pengakuan serta penyembahan hanya kepada Tuhan. Hadaulaton akamang dot taminang. Ima parbuina parjulu. Gulmit dohot pangalahotta. Gabi hadaulaton ibadah tu debata. Artinya ngolutta amanginang ngolutta dau sian ngolu namar si paulaula dau sian ngolu kemunafikan. Napaduahon perbuena paduahon akamang dotawinang marpangalaho nadinggan. Bermoral dengan baik. Molotalapati perbuena paduahonon akamang dotaminang lebih cenderung kepada sikap tingkah laku dalam berbuat dan bertindak. Jadi bohahita marpangalaho bermoral dengan baik lebih kepada sikap tingkah laku dalam berbuat dan bertindak. Songo dia hita, ya. Laho marpabahenan, marpangulaon di tonga-tonga ni ngolutta. Parbuin na patuluhon akamang dotamuinang marsiajar dohok dinggan. Belajar dengan baik. Karena memang dikatakan cerdik pandai bahwa sejak kita lahir sampai ke liang lahat kehidupan kita ngolutta senantiasa dalam proses belajar. Jidang adok kita natamat akamang dot taminang taringot tu pangalaho nahina lomohon ni debata sian ngolutta. Karena memang belajar dan belajar. Alai marsiajar dohok denggan lebih kepada sikap disiplin. Dienet sian pangalapation hata sisean
murid, disciple. Ima akana totong merdalan dipudi ni guruna mangihutton bogas ni si majojak ni gurunai. Marsiajar. Jadi molotung perupani adong gelar profesor doktor akamang dot tamuinang. Ternyata itu hanya sebagai gelar akademis. Alai anggo dingoluna di proses perdalanan dingolunai kita senantiasa belajar sampai kita mengakhiri kehidupan kita. Marsiajar dohok denggan memiliki disiplin yang baik. Parbui na papato na kamang dot taminang dido. Mangula dohot denggan jala di bagasan bisuk. Bekerja dengan baik dan cerdas. Bekerja dengan baik dan cerdas. Jadi ini lebih kepada cara amanginang, bukan kepada hasil. Mangula dohok denggat jalamar bisuk, bukan berorientasi kepada hasil yang utama, tetapi lebih kepada cara. Songo dia cara manang pangulauta mangula aka ulauni. Molo dohot cara manang pangalahon adenggan jalamar bisuk kita, hasilnya pasti baik. Jadi orientasi pangulat takamang dot taminang di ngolut tahun, apapun yang kita kerjakan, apapun yang kita lakukan, caranya yang perlu. Molonung adengga carata, molonung adengga pangalahot talahu mangulahon ulautai, hasilnya pasti baik. Porsia dohamu? Porsia dohamu? Amin. Parbui na palimahon akamang dot tawinang marpikir dohok denggan. Berpikir dengan baik. Lebih kepada nilai haulion. Ima positif, bukan negatif. Jadi jok doi tak kamang dot tamenang di tonga-tongani perenguluh tahun. Pikiran kita kepada seseorang selalu lebih kepada berpikir negatif. HP, orientasi kita berpikir dengan baik adalah positif. Lapatanna majalo parbue mananggogo ni pikiran dohot pikiran na denggan nilai baik, nilai yang positif. Dan praduga, dan prasangka,
Tetapi berpikir positif. Positive thinking. Itu najut tadok. Harus positive thinking. Parbui na paonop po nakamang dot taminang sian hasatiaon dohot pakaporsiotay bulus marroha. Bulus marroha. Mau diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia, bulus marroha dok, bersahaja. Ya, bersahaja. Di bahen Amata Graham Cook suku-sukun taringot tuha Kristenota dia dohita Kristen penampilan atau Kristen roh. Kristen penampilan dohita, manang Kristen roh, manang partodion. Dia do, penampilan do, Kristen roh do. Memang demikianlah adanya amang inang. Molohalak na bulus marroha yang apa adanya. Molohalak batak madok pertubuk-tubuk. Ya, pertubuk-tubuk. Alay, mulai dok pertubuk-tubuk bukan untuk dibodoh-bodohi dang siototoan. Memang itulah bulus ni rohana pertubuk-tubuk. Iya, tubuk. Dang pertubuk-tubuk kate, tubuk. Orang-orang yang demikianlah yang bersahaja. Jadi satu ulut kita kamang dot tawinang bahwa kekristenan kita adalah Kristen roh, bukan penampilan. Ngahya kudok di tonga-tonga ni parsaurata tiki di Isamosir kami adong pesta parupuan, ya adong pesta parupuan. Hatihai di Patupa distrik 7 Samosir di HKBP Palipi, ya adong sahalak Bibel Pro ila buku hudul ila buku. Husuk kuma Bibel Furon. Molo inang majo menilai. Tarhira sadia ma nilai rupiah ni paheyan ni inataan. Apa jawabnya? Nguargai yamang. Nunga argai yamang. Olo tarhira sadia ma. Molo taksir inay natta Bibel Furon nga marasom 7.500.000 sih holap paheyan nay da akay nang holap paheyan nay belum lagi apa aksesorisnya Berapa? Dang boy be dihitungin at taube, inat Bibel Furon. Nah jelas seperti itu lamang. Jala memang kamang dot taminang sadar atau tidak sadar, memang kekristenan kita masih banyak di posisi itu.
Godang do pehita di posisi i. Olo amang padita molo songoni salah do. Salah do? Jawabnya ya tidak salah sih. Alai iman kinaonak kainang satulop do hita bahwa kekristenan kita bukan Kristen penampilan tetapi Kristen roh. Nah humiba na do pihak kainang maaf ini terlebat alay say utinggil do pakuling ni si patuna apalagi molo ado haik ado iya ima aku bawa teman dok ima jadi kamang dot taminang ini yang selalu saya katakan di dalam kehidupan kekristenan kita masih banyak hal-hal yang harus kita perbaiki di dalam kehidupan keberimanan kita, di dalam kekristenan kita. Amin. Iya. Omma natapareyak akamang dot taminang. Omma nakino perbuena bohado akahalak na setia, akahalak na tuguh haporsiaw na ahado perbuena. Apa dampaknya? Didok manapapituhon akamang dot taminang na parpudi mau perbuena na papituhon payas roham. Ya, payas roham, bersihkan hatimu. Bersihkan hatimu. Hati menjadi awal gerak dari seluruh nilai kehidupan kita. Nyodok, isodok pusakna. Dison baru terlama tu pikiratta, baru lama tu tindakatta. Tapayas akamang dot taminang. Tapayas rohatta. Alani akamang dot taminang hita dongan saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus tu hatai. Rumang ningulu omma, ya, rumang ningulu nang tagwar sinakima sa sitongna nagabi hatadian, ya, nagabi hatadian ni halak Kristen, ya, tadido halak Kristen. Ada keistimewaan, ada kehususan, ada tanda-tanda yang istimewa dari orang-orang Kristen. Mula Apostel Paulus madok, jangan serupa dengan dunia ini. Unang gak bisa robak kamu, doh portibion. Ya, unang gak bisa robak kita. Kalak batak na jului, wala sa piadong paddohan, emena masak ya, amang ya, emena masak digaga ursa, ahana masak, bainula. Sarobang berarti kan seperti itu. Ahana diula ni amataan bayi mauloko. Kalau sekarang jangan. Akamang dot taminang. Ikut tadido hita songon halak Kristen. Ya. Ikut tadido hita songon halak Kristen Batak. Ya. Kita harus berbeda dengan yang lain. Alanima didokon iturpu tanak kamang dot taminang. Ganup na porsea Yesus do Kristus. Ya. Ada pengakuan. Ada kesaksian. Ganup na porsea Yesus do Kristus. Naung tubuh siat debata. Martudu-tudu tu peristiwa inkarnasi. Ima debata nagabe jolma di bagasan Kristus. Ada inkarnasi. Bahwa Allah menjadi Yesus. Yesus itu manusia. Naro tu pertibion. Di paingot taringot tu sakap hatuau debata.
di harorona tu portibion. Lahu madubus. Dohot paluah jolma pardosa. Na porsia tu ibana. Catatannya, yang percaya kepadanya, yang beriman kepadanya, yang setia, yang teguh. Paingotok kita. Tuha jongjongan ni Yesus di harorona tu portibion. Laho menggenapi pakirimon di haroroni Mesiasih. Nang mamukasian pada narubi. Nga dibaga-bagahon. Nga disurirahkon. Sudah dinubuatkan, diwahyukan oleh Allah. Jadi, akamang dot tamuinang pada narubi ima janji. Padan. Perjanjian lama adalah janji. Padan nai baru adalah penggenapan. Ganup nama kaholongi ibana, nama nubuhon, haholongan ni ido nang natubu sian ibana. Jadi holong tu debata, holong nang tu Yesus Kristus. Molo husukum majohita akka mang dot taminang tarlungubi akka naposo bulung remaja akka yanakkon akka hita yanakkon tuise do gumodang holong muna tuba paru manang natuoma tu dia do tuise do tuoma buah kamang satuluk di tesi tuo maduate waduh jangan maju mengalusi tuise do bahamu mau nang pola berek kamu tu pudi gijak kamu rapak gijang kamu masih berenya kamu situ pudi tuo madoate tuo mado ima je molo tuba apa bohado wah akamang acik do ramu ne acik do daw mate emang dapat kita terima itu akamang dot tahu nang akamat tamajo dapat kita terima itu Siutung gabita tarima sian noda dung saat ti tejebu baik tole tuise kedua kolongmu tua mado manang tua apa HP tuo ma ali di sana kamang dot taminang firman Tuhan mengatakan kepada kita naikon haholongatta do debata naikon haholongatta do Yesus Kristus. Jadi dos do takko na, dos do tua na. Jadi pada nggak kamu mai, holong munai, unang mardikat-dikan, ikon, dos. Jangan seperti ini, dos. Alay tong lura hobar tu pangalahot tay, ate kamang ate. Toy mak bertobat mahita wak kamau akabapau. Ya bertobatlah kita. Ya bertobatlah. Kerajaan Tuhan sudah dekat. Ya bertobatlah. Damang dohot dainang nahina holongan di bagasan Yesus Kristus. Ganup nama kaholong ibana, nama nubuhon, ha holongan ni ido nang tubuh nasian ibana. Paingotok kita tu haroroni di bata tu portibion. Alani holong, ya karena kasihnya.
alani holongna asa holong donaga bedasor ujahan landasan sakap hatuan di batatu portibio ke dalam kehidupan orang-orang yang percaya kepadanya. Lambagas muse di patuduhon padohani ihot ni sada keluarga akamang dotaminang ihot ni sada keluarga dirahut di bagasak kolong nama kaholongi debata ikodo haholonganna nang sakap hatuau ni debata ima Yesusi naikon rak masih holongat do amatta do inatta ianakkon tunatorasna na padua ho didok holong ni rohani debata sianod do taboto naung holong rohatta diakka anak ni dibata ya isi do akka anak ni dibata na didok ibagasap turpukon padohan anak ni dibata mertudu-tudu akamang dotaminang mertudu-tudu tupunguan manang parsaoran niakka si ihuton Yesus. Makanya ada sebutan yang mengatakan Familia Dei. Ripe ni debata, keluarga ni debata. Kita adalah keluarga Tuhan. Lam takas musia didok di ayat 2. Jala taradu ti patikna. Maka holongi debata ikon marudut do muse tuna maka holongi patikna. Di som matarida hapor seaon na marparulaon. Ima hapor seaon na ikon marperbue. Di ngolu si ganupari marhite na mangaradu ti patikna. Ay namate do hapor seaon ni molo swadongaha bangulaon na. Baka didok akamang dotaminang dada do pati nai. Dada do pati nai. Hinarikot ni mangarado ti pati ni debata. Lambagas didok dada do pati ni debata. Naing dohonon na akamang dotaminang mangulahon patiki dang boy holan mangasahon hagogoon dohot usaho pardangingotta. Tidak bisa. Dang boy hola gugutta pikirata tidak bisa. Kenapa? Buasa. Ala molo mangasahon perdagingon pasti dodohonotta do mangulahon patik ni debata. Alai molo dilehot debata patikna lahora dotatta dohot ulahonotta laos ihuddo di lehon nang gogo tuhita asabuy ta ulahon. Ido akamang dotaminang. Adalah cara Allah sendiri yang tidak pernah memberikan perintah kepada seseorang tanpa juga memberikan kepadanya kekuatan untuk ia dapat melakukannya. Dengan visi maka tibalah kekuatan. Dengan kebutuhan maka datanglah kekuatan. Songon parsuruan ni Yesus tus akka sisianna akamang dotaminangate. Laho mahamu tuliat portibion ninna. Jami tahu kamu mak berita nauli tunasa na tinoppa. Ai idama sai na dong anakku dohamu ganupari rasi rasaro ajal ni hasyanganon. Jadi di saat kita melakukan hukum Tuhan, firman Tuhan, hata ni debata, lomo ni rohani debata, kehendak ni debata, kita disertai, kita diberi kekuatan, dang dipasobbu. Alai idungani do hita akamang do taminang amma pos ni rohatta
Dung songoni hadiriot ta kamang dot taminang. Monang mahita manaluhon portibion. Ya, monang mahita manaluhon portibion. Ay nasa na tubuh siya debata. Ido na manaluhon portibion. Hata manaluhon naing madok ikon mangadopi akamang dot taminang ya. Ikon mangadopi partotangan penderitaan maralohon akka pangela dohot hagogoon di portibion. Jadi selalu ada tantangan yang harus kita hadapi. Alai dina mangadopi tantanganok kita, waidokon nakinon, Tuhan memberi kekuatan kepada kita. Tuhan menjamin keselamatan kita. Tuhan menyertai kita. Dang dipasob bubuti hita. Alai saya nadong anakku dohamu rasi rasaro ajal di hasyanganon sampai dunia ini berakhir, penyertaannya akan kekal selama-lamanya untuk kita. Di dokma di ayat 5 namonang manaluho portibion. Mulanak kinon di ayat opati monang manaluho portibion, ayat na parpudion namonang manaluhon portibion. Amanginang nahinaholongan macay uli turpokon siala disipuli dohot kalimat tanya oratoris. Kalimat tanya oratoris. Namanukun alai dada sasitongna mangigil alus. Alai naing mangodolhon ayat 5 isedo namonang manaluho portibion ia sona porsea di Yesus Kristus anak ni dibata suku-sukuno sasitongna nanaing mangodolhon rumang ningulu ni akana porsea ya rumang ningulu hadirion ni halak na porsea bagaimana ima porsea di Yesus Kristus anak ni dibata. Ini yang selalu ditekankan kepada kita. Porsea di Yesus Kristus. Bahwa dia adalah anak Allah. Bahkan di nalau naik iban tuban wagijang. Di Yesus itu kasih sianna. Nunga dilehot tuau. Ya, unga dilehot tuau puaso. Kuasa di surga, doh di portibion. Ada kuasa yang diberikan kepada Yesus. Alania kamang dot taminang kita dongan saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus tuhatai. Khobar tu minggu rogate. Di dok Martin Luther dinguluni akana porsea amanginang dinguluni akana porsea tangiangido hosani partodionna nafas kehidupannya. Alania kamang dot taminang tabonaima saluhut ulautta di bagasan jala marhite-hite tangiang tabonai kita awali di bagasan tangiang jala tapa ujung mamuse akka ulotai marhite nasa totong hita martangiang aina margogo situtudo tangiang ni partigor molo dihaburjuhon martangia kita. Pasu-pasuhon matuhan hatam tungulu nami kami ruas ni huriam rap dohot parhaladom rap dohot salut akka yanak kommu akka amang inang nami lansia jala patau pargugoy hamilahu mangulahon asa matutu bui
hutaluhok kami pangela dohot subiani portibion marhite haporsion nami tu de bata ama anak dohot todi parbadia tuhoma Tuhan hupasa tami ngulu nami asa di bagasan holong dohot asini roham parmudu-mudu mohami salilik kami Tuhan di luasok mangulu di portibion hipasma nang pamatang nami tarlumubi Tuhan hipasma nak partot dion nami nasay makirip pami Tuhan dia sini roham dohot didenggan di basam tarlumubi di hanguluan hasonangan naung pinaradem diak kana porsea diak kana satia mangihut toko Tuhan jauh badi bata pasu-pasu hami saluh narwas ni huriam pasu-pasu nang akayanak kon nami parhaladong gonggo pami Tuhan di bagasak kolong do asini roham asa margugu hami Tuhan mangula akasi ulau nak pinasahat mutu hami di tonga-tongani keluarga di tonga-tongani masyarakat tarlumo Tuhan di tonga-tongani huriam hakabipi podok bambuon pasada roha dohot pikiran nami asa martupa Tuhan saluhukna akka ulaun akka program pakku basioni di bagasan haulion dohot hadengganon na saya totong Tuhan gabi puji-pujian hasangapon di guarmu na badiai Tuhan lau subuh kami akka ruas ni huriam dia ka amang nami inang nami na di bagasan parsahiton amang nami amang rap hita marutung si mamora natongot Tuhan dirawat di rumah sakit Wisma Seroja Bekasi inang nami inang nyonya si manungkalit boru tabunan na dirawat di rumah sakit Mitra Keluarga Jati Asih Tia Risma boru tabunan na dirawat di rumah sakit Tebet asini roham do dengan dibasama Tuhan nama masu-masu saluhut proses pengubation nasida pasu-pasumu akka ubat pasu-pasumu naksi panganon lehonommu gugu lehonommu imun na kuat tuaka amang nami inang nami jala pasu-pasumu Tuhan akka tangan ni para medis akka alat-alat medis na dipakai laho mangalehon pangubation tuaka amang inang nami suang-songoni ma Tuhan lau subuh kami dihamulatehon rohanami dihamamalum ni parsahiton ni inang nami inang nyonya Mary Tampu Bolon boru sihaan opung Samuel dia katiki-tiki nasalpui Tuhan pola ikon menjalani opnami inang nami di rumah sakit alai moliate di asini roham do didengkan di basam naung mangalehon hamamalum ni parsahiton di inang nami asini roham do dengkan di basam matotong Tuhan na mangaramoti na pahipas pamatang tarlumubi nak partot dion ni inang nami asa saya totong makirim dia sini roham do didengkan di basam pasu-pasommu keluargana pasu-pasommu nang salut akka pinoparna Tuhan jauh badi bata nang dihami ruas ni huriam di bagasan minggu sadarion diaka udut ni ulau nami udut ni pakubasyon nami Tuhan matotong Tuhan hupasahat tami ima Tuhan dinanaing patupa rekaman kurhami
kur gabungan ni huriam, dohot punguan ina kamis ni huriam. Say homa totong Tuhan napatiyuhon ganup suara nami. Asa tung takas Tuhan. Pamujion nami marhiti edde puji-pujiani. Suang-song ni Tuhan marudut akapakubasion ni parhaladom. Dinanaing patupa ulaon pangapulion. Tubagas ni keluarga ni ruas ni huriam. Amang nami amang Yopi Panjaitan. Di inang nami inang Eva Bursitorus. Tung asini rohamdo dengan di basama namar kugihok kami. Jaladongani ramoti patau kami Tuhan. Akka parhaladum namar hubas sami di minggu sadarion. Di parjamita. Di liturgis. Nama jaha warta jemaat. Pemain musik nang akka amang nami multimedia ni huriam. Sehoma totong Tuhan namat dongani hami namar guguhok kami. Nama ngalehon las ni roha dohot hiras ni roha di ganup pami. Asa di bagasan semangat nasya kohami lahu mangula ulaun pakubasioni. Nasa totong Tuhan gabi puji-pujian hasangapon di kewarmu na badiai. Mulai hati madiho Tuhan. Saya jumulu uras jala sesa kadusa ng pangaloson nami. Asa tama jala taluk pami dedo pammu macalo pasu-pasum dohot asiniroham. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan siakop si paluhami martanghiak kami tuho. Amin. Di damang dohot dainang taulupon ma hatani di bata maredde hita sian buku edde nomor 814 mamuka sian ayat sada laos tapasahat ma peliata tujulu. Tuhan
macai gale doa unang lomoni rohaku lomoni roham masau tatangyak kumapiliatta ali di bata amanami na di benua gijang hodo haroroni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus hupasahat tami ma siyan na nilihom mi tuhami pilihan nami tuho say jalo magabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajawmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami. Gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hamadok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di benua gijang say pinarbadia magwarmo say Roma harajawmu say saut malomoni roham di benua tongaon songon na di benua gijang lehon matuhami sedarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami tu gihot tu pangujunan palua mahami sian pangago. Jalo hamu ma pasu-pasu siat hatta di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala di pasorhon ma damena tutoddim. Amin. Amin, amin, amin. Di damang dohot dainang nahina holongan kita namar saur di bagas coron itu hatta di minggu rogate sadarion. Suang songoni nang akka amang nami inang nami hahaanggina pinaribut na beribadah siat tongan di bagas tak melalui ibadah live streaming. Siak kami namar hubas di minggu sadarion upasaha taima tu hita selamat hari minggu madihita saluhukna horas. Rasa gelisah di hatimu,
tak menentu hidupmu. Ingat masih ada seorang nolong bagimu. Yesus tak pernah jauh darimu. Bila cobaan menggodai hatimu, bila sengsara menimpa keadaanmu, ingat Yesus takkan pernah jauh darimu. Dia selalu pedulikan kamu. Berseru memanggil namanya, berdoa dia akan segera menghampiri dirimu. Percaya dia tak jauh darimu, dia hanya sejauh doa. Bila cobaan menggodai hatimu, bila sengsara menimpa keadaanmu, ingat Yesus takkan pernah jauh darimu. Dia selalu pedulikan kamu. Berseru memanggil namanya, berdoa dia akan segera menghampiri